Feinripp Adventskalender. Türchen 17. Ein intelligenter Saarländer, eine Blondine, der Weihnachtsmann und der Osterhase sitzen in einem Raum. In der Mitte liegen 1 Million Euro. Wer bekommt das Geld zuerst? Die Blondine, der Rest gibt's nämlich nicht. Das war e bissel fescht, aber es war schä, weil es war en Schal von Feinripp. Alles Gute. Beitrag.